Kuria na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus, di ari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus alarion. Tahalat codo balga ni holong ni roha, nabi na sabasaho ni Tuhan tatuhita, ay radedo ibana mate di hau pinarsilang, laho mamorsan dosata na gudangi. Alani di holong ni rohanai, tama ikon pujiot ta ibana, jalamar hite-hite hamoletion, ta edehon ma, Jesusku nang manobus au. Ni
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Nagabe Pangulo Kristus pay mamate, pola tung mate tarsilang, di dia akasorop mi ale hamatian, di dia pangagomu ale banuatoru. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, O Tuhan Yesus, biru-biru ni debata, nama morsan dosa nami, na jongjong do hami di jolom, marningot ho nanggatungi, takas do hatusi hami, habe bernit natinaonmu di dolok Golgata, tuki do hami marningot dosa nami, nama korkon hama matemi, asi maroham, urupi mahami, asagabe upani halujawan muhami. Amin. Tangyo kamu patik di debata, iman natar surat di Heber 12 ayat 2. Tabereng ma iduk ni haporsioni, jalan apa ujuk kosa, ima Yesus nama naton parsilangoni, sikat nilas niroha, tohap naihian, so dietongi hailaon, gebe hudu lisiamu ni habangsa ni debata. Atong rap mangidogogo mahita tu debata mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon nahom batu patik ni. Amin. Silang di Tuhan.
Tato putih madosata martangi yang mahita. Ale debata amanami para siroha na sumurum. Napungudo kami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati koran nami. Na mangasahon asini roham na gudangido. Saya simaroham di kami, o Tuhan Yesus biru-biru di dewata, nama morsan dosa nami. Nunga roho kumok makokop kami, marasinuroha di kami patupakon hanguluan nami. Alai say olo dope mian di roha nami, hosom, late, dohot pamalosoni. Namambahin tartait roha nami, mangulakon najat, balos najat, pangisahion, balos ni pangisahion. Hapenido hatamdo, asa utaluhon kami najat, marite-ite laonan dengga. Say pasunggul homatok tong turokan nami pakokop mi di hami. Asa tarapul situ turokan nami majauho. Asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho. Bahkan hasangapon di guar muda badiai. Amin. Baga-baga ni debata, taringo tu hasisani dosata. Kumokop hita gabe dosa do ibana, naso tumada dosa di bahet debata. Asa gabe hati goran debata hita, marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Hatane debata turpuk di ari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion imanata surat di Sakaria sia ayat 10 sada rodi 10 pitu. Hope marhite-hite mudar ni parpadanonmu paluaku akan atarbuang siako sian godum naso marisi aek. Mulak mahakuhutan lagonti, hamu ale akan natarentena marpangkiri mondape. Dari sadari onau mamari tahun kian, silompi tua dulu pasoangko ho. Akhira sior kusitak juda di au, jala huparade ia Ephraim tu parporangan, jala husunggulaka anakmi alesion, dopak aka anakmu, ale tano junani, jala bahenuk kumako hirapodang ni ulu balang. Jadi tarida majawo bari atas nasida, jala luar subiana, songon hilak, jala paluang Tuhan Jehovah narji, jala maritenon akaha babasai, ibarat nabdalan. Jehovah Sebaot mangodingi nasida, gabe suda pangano nasida, jala lutahonokku akabatu ni ambalang, jala minum nasida, jala marhariburon hirasian anggur, gabe gok nasida songon sawan pangurasan, songon akasuhi nilanggatan. Jadi di hari nasasare yang menon Jehovah, debata nasida matua tu nasida, songon tukarbuan biru-biru ni bangosana, ai akan batu itu paldo nasida, akan nagabe pertonggo di atas tanona. Ai aha hina dengganna, jala aha hina ulina, dahanon pasibur magodang akadoli-doli, jala anggur akan marbaju, ido sahatna, martua do akan tumangihon hatane bata, jalan nao peopsa.
Amin. Tidakon maha porsiatai songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jakoba ido ama partukun na soha tudusan na tumo palangi dotan au porsia di Yesus Kristus anak debata Jakoba na sasadai iman tinubuh kondisi Maria na gabi-gabian sianton di porbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajo do ibana di hau pinarsilang na manaik musumuhu tanam
namulak manguru di arna patuo, namana itu surko, lau keputusia mendebata jakoba, amana ipatuko maso tebusani. Disima idana pain mamursuku tu tanaon, manguhuni halak namangulu dokot mamate. Au porsia ditondi porbadia, jalalong sada kurian habadia, kuria atau panihala Kristen akan habadia, dokot sani dosa, dokot dihatai namadot, mula amudu sudut tang di halaman mate, dokot dihamuluan masora sudah. Amin.
Sungguh-sungguh kita sudah manginang bagian yang pertama dalam rangka Jumat Agung dan Pesta Paskah Dewasa. Yang pertama, pada hari ini tanggal 18 April 2025 dilaksanakan kebaktian Jumat Agung pada ibadah pagi pukul 7.30 WIB dan dalam bahasa Batak, dan sore hari pada pukul 15.30 bahasa Indonesia. Dilanjutkan dengan kilas balik kematian Kristus atau Ulau Nahohom dan perjamuan kudus atau Ulau Nabadia. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 20 April 2025 akan diadakan kebaktian Buha-Buha Ijuk pukul 4.30 WIB subuh. Yang ketiga, pada Minggu tanggal 20 April 2025 akan dilaksanakan kebaktian Paskah yang pertama. Pagi pukul 7.30 WIB bahasa Batak, siang pukul 10.30 WIB bahasa Indonesia, dan sore pukul 17 WIB bahasa Indonesia. Yang bagian yang kedua, kegiatan Jumat Agung dan Paskah Sekolah Minggu. Yang pertama, pada hari ini akan juga dilaksanakan ibadah gabungan anak sekolah minggu dalam rangka Jumat Agung, dilaksanakan pada pukul 7.30 WIB. Kedua, ibadah gabungan Paskah Buah-Buah Ijuk kelas besar dilaksanakan pada tanggal 20 April 2025 pukul 4.30 sampai pukul 6.30 WIB. Dan untuk anak-anak dari kelas 3 SD hingga prasidi akan dilanjutkan kegiatan kebaktian, cari telur Paskah, dan pembagian hadiah lomba. Yang ketiga, ibadah gabungan Paskah kelas kecil dilaksanakan pada tanggal 20 April 2025 pukul 7.00 sampai 9.30 WIB untuk anak-anak kelas TKA hingga kelas 2 SD. Demikianlah Sunggul-Sunggul Lihita.
damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran muna. Holat di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta. Selamat Jumat Agung madihita saluhuna. Hatan itu hatta. Ima nagabi turpu jamita. Di parningotan ari hamamatin itu hatta Yesus Kristus di bagasan tikion. Imana tersurat di Markus bidu 15 mamukka mesian ayat 30 sahatu ayat 40 sada tapayutihu ma alai di hosniari songgo ma nahulum tuliat tanoi sahat ro di pukul tolu jadi di pukul tului marsuara nabelgama Jesus majuhon ali debataku buasa tadi kono mau Eloi Eloi lama sabaktani. Jadi adong ma deba na jongjong di sinau bigisa gabi di dok ma si Elia do jinunay alay marlujong ma sahalak manornopon limut tu asom dilohoton may tutolong lahopainum ibana huhut madidok atong taida ma manang narosi Elia payjurhon ibana dungi marsuara naguguma Jesus laos tos mahosana jadi maribak bola dua ma hire-hire na di bagas joroi siag gijang tutoru dung di idalet nan na mga dopi ibana songoni hape parmatena gabi di dokma tutudo anak ni debata halakon manatap-natap dosian na daw deba inaina songon si Maria Magdalena si Maria ni si Jacob na poso akup ni ina ni si Joseph dohot si Salome dihuton na sida do ibana lahomakko basi uju di Galilea do pe ibana dukon ni laddo pe akana asing narap nakok dohot ibana tu Jerusalem ima sahatna asa tabuk ke jolo acara tai acara nomor 4 tai dehujui taulahi alahita di parningotan ni ari hamamatin itu hatta Jesus di diduluk adui tedehon dia kena boto lirik na boy sambil ditutup si malolong na penghayatan tu lirik nedo dirido
Pasti toroppi tanatarilu. Molo tasukun marhua jala ahado lapatan ni Juma Agung ari hamamate ni Tuhatta Yesus ideoma. Dang pola gudang talapati luja pikirat ta mangalului. Di ayat 1 di ayat 2. Sopola tatangi hot jamita taidehonon ima parningotan hamamati ni Tuhatta Yesus. Dak pola maol hamuak kamang dot tamuak kaina. Molo tatarit tahu tu dirita. Jala topi ni mingguta didok tos mahosana. Adong proses. Ada orang sotos hosana akan terjadi di hau pinarsilangi. Digobar honak kana madok. Mulu mardala ni bamamereng silangi. Ni ida tuhattaina tersilang. Apalagi marwana. Alaniaha. Aisak mudar, sabtijur, si majojana pakna kaki, nasai ringgas, merdalan, tuganup aka inganan. Laho pasahaton hasosonggopnya harajau ni debata saonari ikon terpaku disilangi tanganna nasai mamasu-masu alaikot tersilang di hau pinar silangi pardopahanna nasai labok nasotarida muruk rimas nang pedileai ibana gok pastap
Isedona patu pahoni, isedona mangulahoni tu ibana, jolma. Ima balgani dosa ni jolma. Sialanido sada buku na sinurat ni sahalak Kristen molo di hata Latin di dok. Judul li buku nai Curdeus Homo. Artinya mengapa manusia Allah. Di bagasani di gurit todo ima takasdo di hajong jokon ia debata ima partigor jala parholong. Debata partigor jala parholong. Ala ni hati goranna ala partigor do debata. Sialanido ikon hamatedo uhumni dosa. Alai ala parholong do debata. Gabe di pasaha ma anak nana sasadai sika ni jolma pardosa tu hamatean. Ido asa didok. Seharusnya manusialah yang disalibkan di situ. Tetapi bukan. Allah menghadirkan anaknya Yesus Kristus. Dia disalibkan. Dia kesakitan. Dia dihina. Dia diludahi. Yang seharusnya hinaan dan ludah itu upah kita manusia. Alai ikut Yesus matar silang ala di dosata. Boido manang piga talapati ima lapatan nih silang. Kita bisa mengartikan arti dari salib. Secara umum didok ia silangi salib itu adalah lambang kasih. Betul. Alai iko saha dodo honota. Lambang salib itu adalah satu, lambang keberdosaan kita manusia. Baru yang kedua, salib itu adalah lambang ketidakmampuan kita manusia. Mengapa? Sebab tidak ada seorang pun manusia di dunia ini yang dapat melepaskan dirinya untuk mendapatkan keselamatan yang kekal. Itu adalah karya Kristus. Sehingga dikatakan salib itu adalah lambang keberdosaan kita manusia. Alai ko tersilang do di situ hatta Yesus. Humoko pita perdosa. Lambang ketidakmampuan manusia. Karena Kristuslah tersalib di situ. Karena hanya Kristus yang mampu menyelamatkan kita. Kita manusia tidak mampu. Jadi ang nasal tayo dihon na kingedit tayo. Ayat 2 di lirik na pertama di dok. Dileai jolmai silang ni Tuhani.
dileai jolmai silang ni Tuhani. Nah hobar tuturpuk tahun hamu kamang dot tamu kenang. Adong na melatar belakangi. Adong na melatar belakangi. Justru hingga saat ini banyak yang meragukan dan bahkan banyak yang tidak mengakui kematian dari Yesus Kristus. Meragukan. Adong dape madok molopola adong halak Kristen madok. Aito hodo mate tu hatta Yesus. Ini ada buktina. Bahkan sama sekali didok dang toho Tuhan Yesus mate. Sialanido di sada Korin 15 ayat 14. Didok Apostol Paulus molo sotutu hehe Yesus sian namate. Rumardo hapor seonia kasiuton Kristus. Alaya na tutudo mate Yesus. Tutuma Yesus hehe sian namate. Di baheni. Dan rumarbe hapor seota. Ay molo diragukan do. Bahkan tidak diakui. Sia-sialah iman kita. Alai marhite turpuhon khusus di Jumat Agung Ari Hamamante di bagasa sedarion Imam Markus 15 ayat 30 satu ayat 40 sadai ingin membuktikan bahwa Yesus mati di kayu salib. Di dok topikta tosma hosana. Apa bukti? Ada buktina. Namate tosma hosana Tuhatta Yesus di haupinar silang. Terjadi fenomena alam. Sedema tidak diturpuk tahun. Apakah fenomena alam itu? Nah parjolo mulai pukul 12 1 pukul 3 golap. Hagolapon makukubi. Terlongang-longang. Fenomena alam. Ahana paduahon. Riba mah. Hira-hira di bagas joro. Tabo to do hira-hira di bagas joroi. Sahali sa tahun do boy. Itu adalah pembatas. Sian inganan nebedia, tu inganan nobedia. Jala dang boy tu inganan nobedia. Dang boy asal jol matusi. Malim do tu si sali sa tahun. Dang boy asal. Ningok dope. Najulu. Ditik kisikola minggu iba majoni dok ale talami mahiamak kamang dot tamak kainam najulu tahun 70-an haru mardele nitik kisikola minggu iba tulang gatanon masih kita alami manginang ya. Marpikir. Apalagi jonok lahomat jama. Meja altar. Sada napaduahon. Agedda. Napinakin niya baragedda. Nang peperhalado. Dang buhay sa dabi. Jadi om memijaon
Ipu dini meja langgatanon adong mapittu disi jala margobbo doi. Aget daun isipam maipudi. Iseneng maragedda. Ikko ni buwe siani jalai paula tusi. Jala manio pipe dang buya salasal. Ala dia. Dang nasoal mengkultuskan ima buku agedai alai dia dibayakon isinai hatani Tuhani. Dang boy parmemem. Hirai mai molodidok. Pembatas hire-hire. Tu inganan nubadia. Ribak hire-hire. Lapatan na dia. Dang pola bejol mai. Laho berkomunikasi makatai dohot Tuhani. Adong parhitian na dong ajolma di portibion alai naing dohonon na boy majolmai secara personal laho berkomunikasi laho makatai laho martangiang laho pasahato sudah na pinikiran na holsona lasni rohana tutuhani. Akibat fenomena alam napatuluhon terjadi hamubaon, terjadi perubahan pertobatan transformasi tu sahala soldadui ima ditrupuk tahun ahadidok tutudo halakon anak ni debata. Molo di tradisi ni ha Kristenon, adong do didok guarni sahala soldadui. Di tradisi ha Kristenon, dia terjadi pertobatan sehingga dia turut serta memberitakan tentang Yesus dan pada akhirnya dia mati martir. Ima perubahan, ima pertobatan, transformasi. Atong molo tapatu pado parningotan ni hari hamamaten itu hatta Yesus di bagasan tikyon. Ahado na perlu dihita. Mulu tay dehon nakingani ima edit tay 412 sada do edway. Iko kita piape. Iko songo soldadu ima. Itu kan. Biji maruah hita ma patupaho parningotan hari hamamatin itu hatta Yesus molosong de perubahan, molosong de pertobatan kalau tidak ada transformasi. Jadi ba ulu do sipata saya dong akan salam adok. Tema tahunan HKBP. Ulu do sipata marasingasi. Angkoso apalagi molo say di parmemem akhirnya buidu gabi salam adok ditikin serius. Itu ngahiyang parta namartangi yang soni. Ora dangi parwahon. Imadeli Tuhan. Mulai ate madiho ala nong sahat noingon HKBP di tema tahun transportasi narupani. Salam adok transformasi. Transform, form, bentuk, ku berubah. Jadi mulai dok rupani, bah daung dok perlu transportasi dan rupani kan, itu bah perubahan nih. Olo gak gabir laudu tuh hal na duniawi, kebutuhan jasmani kan itu kan, kebutuhan jasmani gabi di hari koton, bau nggak dah. Ba mobil liban waing
Badang be akan terbaru nama. Dan pakai obi akan jadul inna rupani. Apakah hanya perubahan di situ? Oh tidak. Unang gabi molo didok rupani na hobar na parjudo na kingani ima fenomena alam molo pedidok buasa gulap tos mahosana buruk debata tu portibion gabi gulap ala sekaligus doi pataridahon hagolapon ni roha pikiran ni jolma na dileai pe tu hatta Yesus, na dipasta pe, na dihina pe, na ditijuri pe. Pataridahon hagolapon ni ngulu pikiran ni jolma. Selanido molo di hata aslina hagolapon kegelapan didok. Skotos molo di hata Inggrisna darkness. Kegelapan tetapi ditujukan kepada kegelapan rohani. Boido gola partodion alani hagolapon ni di perdagingon. Ala dia molo di parhatoba portibion ngolu ni kita jolma darkness. Boy do gabi gulap ng partodion. Ay nang pe. Gulap pada saat ima di hamamatin itu hatta Yesus. Dang namarlapatan. Iko gabi gula mapikiran ni jolma. Tetapi benar-benar melihat fenomena alam itu. Hendaknya iko songon sahala soldadui. Tutudo halakon anak ni dibata. Panidangiot doi, kesaksian doi, ya cukup sederhana sekali. Buado ulaning halak Kristen noangon, nang madalani hak Kristenon na, marpiga tau bahkan 10 tahun. Boido pakatidakonon ni songo soldadui, tutudoon anak ni debata. Molop tahati dakot tutudo on anak ni debata di fenomena alami tahubuk koma mariba hire-hirei dan adong be pembatas songo kita rupani bebasna sadi hari pe laho berkomunikasi mangido martangi yang tutuhani jalalau songo nido setiap saat di bagasa situasi ni ngoluta. Kita berdoa, kita meminta, kita mengadukan kepada Tuhan. Demikian juga Tuhan akan merespon. Mangaleo sude akan natahol sohon, akan nataduot tu ibana. Siani nang idaota. Berarti terjadi ima persaoran narosu, hubungan yang mesra antara kita dengan Tuhan. Itu hari hama mati. Hama mati itu hatta Yesus. Terjadi persauran narosu. Dohot Tuhani. Hubungan yang mesra. Dan adong pembatas. Kita tidak dibatasi tempat dan waktu. Ikut tu gereja di martangiang. Dak saya ikut tu gereja. Di dia pe. Manang sa di hari pe. Berarti sama dengan molo dung riba hire-hire. Tadok hubungan terjadi hubungan yang intens, yang mesra dengan Tuhan. Atau merhiti siya ni. Hari hama mati itu hatta Yesus. Ia Tuhani. Dipatudu dalan. Jala dipatupa jala dibain. Persauran na dohotita. Persauran na rosu. Hubungan yang mesra. Bohado hita sama hita. So tung ma saling mangaliay.
saling membenci, saling mencemburui, dan lain sebagainya. Ido nagabe makna ni ari hamamatin itu hatta Yesus da. Ala dido say dipasolhot di ari hamamatin itu hatta Yesus dipatupa ulaun nabadia. Ala ibana do manubus sita di hau pinar silang. Manubus sita sien hado sauta. Tapatupa manunulan nabadia. Ala yang gonon ulan nabadia. Habis sita per minggu tahun. Mangaso mahita 10-15 menit. Ibagi matuhitan nor roti. Dengan at-tabi. Alita jaga kebersihan. Duk sidungi patu paut tama 2 ulaun 1 rangkaian. Ema ulaun nahohom sekaligus ulaun nabadia. Hamak kadongan na hinaholongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Ari parningotan ni hamamatin itu hatta Yesus Jumat Agung. Songoni si tahunun itu hatta Yesus. Jala ikom murni dihadapi. Ditik kinamanggora ibana. Eloi, Eloi lama sabaktani. Alay di batakku buasa tadi konon mau. Adong doon na marpikir. Amat dili bana. Amar sakibana. Aliluha porsyon na. Tudusan na hamuak kamang do tamuak kinak kita sa luhut na. Ala ni parsahitot na. Ala ni hatsi na. Ala ni sitaonot na. Olo do hita manganggu bubar. Anggu bubar nito hatta Jesus. Alay dia. Di pasah ibana do tu debata. Ini adalah doa. Dan padilian bukan keputusasaan. Alai di pasah ibana do. Haci nai, parir nai. Sapero na mabigi. Ibu ma campuran ni. Nanang sinumon, ima di turpuk tahun. Moledok noengi si pamago pakilalaan. Hata medisna bius. Nangi sornop pemai. Tu pamangan na. Nyoninum. Lapatan na. Asamoru hacik na. Alayahma. Si respon itu hatta Yesus. Dijua. Yesus menolak. Ala dia ikut torang do roha do pikiranna jalaikon alamanda do secara sempurna si taonon paru kilon penderitani di bagasan si sada pakilalau ni bana do amana na di banua gijang ahado neng dohonon na di si Tuhat taipe 100% jolma. Tuhat ta Yesus 100% Tuhan ini bana. Alay nang idaot tadi si 100% jolma di bana. Ikon hilalaon na si taunoni. Kita jolma na hinokop na. Nang pedi palua kita siak kadosaon. Kita harus mengalami penderitaan. Iko parir, iko kacido pakilalata. So tung pola kita mamikirhon dia madalan asa tung mago na pinikiranon asa una kacipak kilalaan. Padangi mulai istilahnya kanaposo na agak menyimpang dalanna supaya mengurangi bahkan menghilangkan rasa sakit. Ekstasi atau narkoba.
supaya hilang dulu. Aleduk sidungi Roma muse masuk ke museum. Akhirnya gabi manegai. Allah itu hatta Yesus dan dijaloi ikon hilalonna, ikon alamanna. Asa kita peneng dohononna. Molo pe ikon marsitaono kita dingolutta. Molo pe hacit parirpak kilalatta. Adong do nama pargugoi hok kita. Sitaonomi baru kilomi hahacitomi amang inang pasahat Tuhani. Mardongato Tuhani tertuhuk kita. Jala bahkan di bagasa Kristus taha porsiai gabe malum itahilala. Ima Juma Agung, ima ari hamamate ni Tuhatta Yesus. Jadi no perlu di bagasa parsaurata ala hubungan tenunga mesrado Tuhani. Daido atong hitape dina Juma Agung anok kita neng marulan nabadia iko barano di hita mesrado dongatta. Setuju do hita? Ikadi duda. Ayanggo susetuju do hita ngamari suak kita namar Juma Agung. Kan itu kan atar tapa hobar warna nih pakyata agak nagulap. Kan itu pakaian itu gulap. Alayang ko pikiran ni so tulak gulap terus. Mula sianon basalahon nagulap adiga betiur. Itu kan. Berarti mula neng barulan na dia kita. Tawayak kudjo. Pasu-pasu ni Tuhani. Itu neng tajalo. Itu neng tajalo. Jadi dia ka na saimihan bercokol digulap ni pikiran nah. Ya bertransformasilah. Dan gabe bertransportasi. Bertransformasi mak. Mubah mak. Bertobatlah. Asa dia. Asa unang marisuang. Hamamate ni. Tuhatta Yesus di ngolutta. Jadi tapasikop anon. Ulaw nahohom terus sekaligus may ulaw na badia. Ala Tuhani mga leo kadameo tuhita. Dame marohatta. Songoninang maradopon dongatta jolma. Selamat Juma Agung madihita saluhna. Amin martang yang mahita. Pakokok mido dingulu nami ale Tuhan. Marhiti hamamatem. Dihau benar silangi. Dan terpelua kami diri nami. Dan tersesa kami dosa nami saat diri. Holak kodo ale Tuhan naboy pato pahoni. Ipai baru hongulu nami. Hodo nagabe hacitan. Asa malua jala malu pami. Hodo nagabe mate di hau pinar silang. Makokop kami asa mangulu kami ale Tuhan. Atong ale Tuhan. Songon hadameon nong pinatuduhom mi. Gok dami mahami. Mardami mahami tu diri nami. Ala nong mardami kami dohto ale Tuhan. Mardami mahami nang dongan nami colma. Nang pe. Si panta kurajumi hami. Maul situtu. Ala sayolo. Ima hajolmon nami hupatu julu hami. Hadirion nami hupatu julu hami. Mangasahon huasoma le Tuhan.
mangulaho patiur horrodo pikiran nami sian nagulapian asaw nang marisuang ali Tuhan hamamatemi nama kokop pami atong ali Tuhan hamulateo kami mantuho puji kami magwar muna badiay marsanga mahuhubay kami ali Tuhan imahataridani marningot kami sa darion diari hamamatem humokop pami hola di bagasan Kristus Yesus martangya kami tuho. Amin. Tapuji matuhata maridihita laos disob mahita pasahat papung piliatak. Sai
Pilihan nang tapasaton, tapapung, tapasama, tu di bata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banwa gitjang. Hodo haroroan ni saluhut, silihulihon na dinggad doho na sa ulibasan na mauliutus. Kupasat hami masyan na nilion mito hami, pilihan na mito ho. Say jalo may gabiwap na hutus di julom, paso-paso may jala ramoti, asa ho para siya kami pilihanon, pati bulon hara John dito nga tonga ni Huriam do di Portibion.
Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang ni sileleon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliante Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata amanami na marhabang sa di atas ni saluhut. Nunga patar huidahami holong ni roham na gudangi. Gumudang dusyan holong ni rohani amama dohot inaina di anak konna. Tung naso tartibang do gudang doho argani sila leon mudihami. Ayana muna sa saday disuruho gabi jolma. Manaon pardangolan itcah-itcak. Doho pasta-pasta gabi terpajal ibana jalatu hamatian humokop pami. Mauliate marohanami ala naung sae utang nami jala melua hami siat dosa sian hamatiat doho sian gonggoman ni sibulis ala ni i pujion nami magwarmu nebadiai ala naung dipatupa anakmu pardomuan pardingganan nami Tuho ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata naung mamorsad dosa nami dosa ni hajol maun mauliate ma rohanami Tuho jale pujion nami mahorro di saliling-biling na say tata mahuriam na hinukokmu jala na pinapungupungumi say pahot madihami kasasan ni dosa doho dame na pinatupami say paiyas jala perbediai mahami asa tarbuak ko hami tu banua gijang pasawar hon hami tuakka nabadiai saibunu jala parsilak kumajol manaburuki doho sakap-sakap naroa na di bagasak kami asa unang marlida kami madapoton ama na di banua gijangi kupasat kami madiri nami Tuho jala hulio kami rohanami bayaningananmu ala naung diho kopo hami, diho mahami, jalaho dihami. Sayunang loas hami sirang siakko, dongani mahami, jalasaur mahotu hami. Say patugu maha porsyon nami Tuho, asaho lakka nami rudi ujung ni hamatian. Say ramoti maakkaruasmu, na mamaritahon holong ni roham, doho dalan naung pinatupami atong manang mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami dohot raja nami saya sima roham ingo mahami dihasangapon mi jalabuan kami tuhasonangan na dilabung ni debata amin alea manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham, di banua tongosongon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togiot tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
jalo hamu mapasu-pasu siana mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata amamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu jala di pasor hon madamena tuto di munabe. Amin. Hudul mahita hamuak kamang dot tamuak kainang. Mangaso manang istirahat mahita 15 menit. Jala detik kina mangaso kita. Laos adong do di parade huriat ta. Ima sagu-sagu na tonggi dohot aek sitio-tio. Boy may dibagi hot tu kita melalui akka naposota do akka parhubas. Jala ditikilaho menikmati sagu-sagu na tonggi hita hamuak kamang dot tamuak kainang. Dia ka plastik na yan non tong matajaga kebersihan. Asa unang asal tapiakon di lantai ni garejata. So nima duksidungan non dia kana mangaso na di luar boyman non dung 15 menit masuk mahita tu ulaun na hohom sekaligus ulaun na badia. Botima. Cek. Anak-anak kami na Poso Bulung, tolong dibantu untuk membagikan roti dan aqua. Ya, kepada anak-anak kami na Poso Bulung, butuh bantuan tenaga untuk membagikan roti dan aqua agar bisa kita selesaikan dengan cepat.
hamu akadongan saha porsiaun. Saunari masuk mahita tuparpunguan na hohom. Paihut-ihut si taonon ni tuhatay. Di dulu Golgata humokop kita jolma pardosa. Alani tapahibul jala tapaudu marohatta martangiang laho paihut-ihut si taonon ni tuhatay martangiang nahohopita. Amin. Tapuji matuhatta marid di mahita sada nama sakap. Natamado biru-biru naung terbunui majalo haguguon dot hamoraon dohot hapistaran dohot sahala dohot hamulateon hasangapon dohot puji-pujian. Amin. Tungi sema nuaeng porsea di jamita nami. Jala tangan ni Jehovah tungi sema naung tumadasa ay siburdo ibana tubu songot tubur diadopan ni bohina jala songot tunas siatano namahiyang dangadong hinauli ni rupana manang hamulion Yahuida hami ibana dangadong rupana ubahen si halomohonoton ibana dileai jala dipasiding jol mado ibana bawa nasomal mangai pardangolan dohot sakit ibana pola ditabunihon halak buhina meradopon ibana dibahel leana jadi dang pola hura jumi hami ibana. Tongodo akasahita diusung ibana. Jala akka pardangolata di porsan. Alayang gorohata madok. Debatado mamicang. Mamukul dohot pasipal ibana. Hape ala ni pangalaw sita ibana tertulang binahen ni hajahatotta ibana mabugang ape tu ibana picang-picang
parhitian ni hasonangata, jalabinahin ni bugangna, malum itahilala. Luhut dohita lilu songo biru-biru, ganu masitodong dalan nabi, alai hajahaton ni hita sudena, dihonahot jaho batu ibana. Di pasipal pe ibana, say manaw-naw doang go ibana. Dang manang makuling pamanganna, songo biru-biru do ibana, na tinugu tu pamotongan. Jala songon anak ni biru-biru na hohom, maradop penjol masih gusting ibana. Tung naso dibuka do pamanganna. Maredita. Lahos yang ladang na manugihon ibana. Disoro na sida masahalak si Simon sian kirene do goarna. Naro tu ibana ma di paporsaton hau pinarsilangi paihutihu Jesus. Mangihuton ibana torop halak nang akka buru-buru na manangisi jala mangadungi ibana. Jadi di dopakko Jesus manasida nin nama hamu akka buru Jerusalem unang maaw tatangisi hamu dirimu na dohot anak konmu nama ay na Roma akka arisogot dohonon nama disi martua ma akka na hol akka ina na sodung tubuhan jala na sodung panarusan disi mapukaon ni halak maddo tuak kaduluk tinggangi mahami dohot tuak kator hukupi hami ay molo songonon pabahenan na sida tuhaw narata matagamon masa tuhaw nang masak maredita. Sorry.
Alai ditugihod dope dua halak nari parjahat si pamateo rap doho ibana. Asa dong saha nasida tuduluk-duluk namargoar partakurahan. Diparsilakum maibana di si rap dohot akka parjahati. Nasada tu siamunna. Nasadanari tu habirangna. Jadi didok Jesus ma ale amang marpamuati marohammi dan nasida aidang diboto nasida nabinahin nasidai lahu marbagi ulusna majopu na sinura manasida alai di surat silatus masada buah-buah di palohok may tuhawi odo hatana Jesus halak Nasaret raja ni Yahudi. Jadi torok ma Yahudi na majaha buah-buahi ay jonok tuhu taido hapa jalan ni Jesus. Jala tersura doi di hata Heber, di hata Rom, doho di hata Junani. Dungi didok situa niak ke Yahudi matu silatus. Unang surati raja ni Yahudi. Alaina ni dok naiman yan. Audo raja ni Yahudi. Dungi dia lusi silatus ma. Nahu surati. Nang tersurat doi. Alai dilea-leai akka namamaulusi ibana. Akka dipaeleng-eleng uluna madok. Eho namangolohay joroi. Jalan apa jugjukot sa di bagasat tuluhari. Palua dirim. Mulo natutuho anak ni debata. Mijur maho sian hau pinarsilangi. Sumatusido pangalihai niak kasituan ni malim. Si boto surat. Doho situan ni bangsoi. Ay didok bedo. Ia na asing di palua dirina. Ia na asing di palua. Dirina sotar paluasa. Raja Israel do ibana. Atong. Mijur ba ibana siyan hau pinarsilangi. Asa porseha hami di bana. Naong dihapo si di bata. Atong. Ima paluahon ibana nuaing. Molo na lomoro hana. Ainin na do. Anak ni di bata do hau. Lausong nido pangaleay ni panamuni. Narap diparsilak ko doho ibana. Ay ada Kristus iho. Palua madirim. Nakami atong. Alay dia lusi dongan na ibana. Dipicang ma ninnama.
dang dihabiari ho HPD bata. Anti perap ho na uhum kita. Uhum na ti gordo na saha tu hita nuaing. Ay tajalo do upa ni pabahenata. Alayang go ibana. Dang adong diula na soture. Laos nin nama. Oh Jesus. Ingo tahu. Ia dong sahat to tuhara jaumi. Gabinin na Jesus mamado ibana. Si tutudo hatakot tuho. Sadariod doho rap dohot au di paradiso. Jongjong madilambung ni Jesus na dihaw pinarsilangi. Inana doho pariban doho si Maria ni si Cleopas. Doho si Maria Magdalena. Anggo Jesus dung diida di si inanay. Doho si sean kaholongan ni rohana dilabung na. Dido matuy nanay, di ma inang anak mi. Dungi dido matusisian nay, di ma inang mi. Jadi ola nima di jakon sisiani ibana tujabuna. Alai ola ni hos ni hari rodi pukul tolu. Hulom masadok tanoi. Alai tar di pukul tolu. Dipanggil Jesus masuarana. Dianggukom ma. Ali di batakku. Buasa tung tadi konom mau. Eli lama sabaktani. Alayu begi. Ninna da di basianak kana jongjong di si. Nama Joseli adoi. Jadi dung diboto Jesus. Nung marujung sa luhu na. Asa jupang na tarsurat. Nin nama. Mau asaw. Jadi adong madisi isian ni tua na asom. Jadi dibutongi na sidama. Limut tu bagasat tua na asomi. Di paloho may tu sada tolong. Laho manurdukon.
dung di jalo Jesus nasomi nin nama nunga marujung dungi mangulaki mamarsuara na gugu ma Jesus nin nama amang tubaga sa tangamu mahupasaha todiku. Jadi dung didoksong ni di paudu mauluna tos mahosana jongjok kita saluhu.
laos dinasatok kini mariba mahire-hire na dibagas joro siang gijang ro ditoru dungi humuttal matanoi marigat ma dohot akabatu mamak muka ma akatanoman dungi hehema daging ni torop na badia akanamudum disi gabiruar manasida sian akatanomani jadi dung hehe Jesus rodo nasida tuhuta na badiai pataridahon nasida tutorop halak alay dung di ida iddu ni soldadui rap dohot akadongan na jumaga Jesus lalui rodi akana masai mabiar situtuma nasida nin nama tutudo on anak ni debata jadi sudena toropi namarluhut mainodur masih topu adorana marnida namasai laos mula ma hudul mahamu marede kita. Alayadong madisi torop buru-buru na manatap-natap maddaw-daw. Ima akanong mangihuto Jesus siya Galilea pature-tureho ni bana. Alatongon ari parhubasan ni pesta na belga. Nang maunang dihaw pinarsilang akabake di ari sabati. Alani dipangido akajahudi matusilatus. Asa disuru na mga rosak hay-hay na sida jala di paijur gabi Roma akka soldadui di rosak mahay-hay ni na parjului songoni do dongan na naraptar silang doho Jesus alay dung saha na sida tu Jesus di idama nung sanga mati ibana gabedang dirosak behay-hay na. Alay ditulakon sada siyan akka soldadwima mudi-mudina tu adora ni Jesus. Jadi maningkor puas masyani mudar mardongan aik na marnida saido na makatidakko ni jala sitong do na hinatidakko ni iba na do uboto sitong ni nanido nai asa anggiat dohot hamu porsea ay namasa doi ay jupang na tersurati na madok dang jadi ponggolon holi-holi na dung salpui dipangido si Jose masyan Arimatia matusilatus pay juron na baki ni Jesus sisian di Jesus do ibana alay marsibuni do ala ni biarna mida akka Jahudi jadi diuloy silatus may dungi Roma ibana di paijur mabakena alay Roma ng Sinikodemus ima ng Romano po Jesus borngin na julo dibuan mamir na marsaor ala arga 100 hati. Dungi dibuat na sida mabaki ni Jesus.
dibaluti matu dagangan rap dohot naus susi mangihuton adat pananomon ni Yahudi. Halaya dong manamardonokon hapa jalan nai sada porlak. Jala di baga sapor lagi adong sada tanoman nai baru. Nasodung hapeahan ni manang ise dope. Asatu si nama dipiakon na sida Jesus. Siala ari parhubasan ni Yahudi. Ay jono do tanomani. Hurian itu hatta di hari perningutan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion udutatama tu ulaun nabadia khobar tunatinonahon ni Tuhan Yesus tuak kasisian adorang so ditakup ibana ulaun nabadia ima parningota tu Tuhan Yesus Kristus tadda hasesan ni dosa dohok padan na baru taringo Tuhan uluan na sorasuda tapuji matu hatta maredeta. Dami ni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ati-ati muna doho roha muna. Marhiti-hiti Kristus Yesus. Amin martangiang mahita. Ali Tuhan debata para si rohana sumurung. Amanami na di banua gijang. Asiroham. Topot mahami na pungu di son. Adora kupanga kami non perbadanan nabadiai. Lehon matod di perbadia tu ganop hami. Asa ditubuhon hapor siaun na mangulu di hami. Asa pos situturuhan hami. Di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop kami.
Pargugui mahami macuadaho diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhan kapor seaon na mangului. Saitaiti rohanami. Asalam malunguk kami tu banua gijang. Asa say masihol kami. Pai maimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akka naung pinarhamaol ni dibata. Ita sakap nuaing mangaton perpadanan nabadiay. Dibaheni. Tatibang majumulo manang natau kita marulaw nabadia. Asaw nang honauhum manangisi siya kitaon. Ay holan na roha. Jala na manual soli rohana. Ala ni pabahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsia di kasesan ni dosa, na pinatupan ni Jesus, ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alayak ka na doho marulon na badiya, unang bidioloy sibulis, unang bididak dati mardosa, tung padaw hamuma rohamu na siyani. Tunggo tapok kamuma. Hosom dohot lateni roha. Alay. Paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus. Naung mati jala naung mula mangulu humokopamu. Asa tahu hamu. Mangaton parpadanan nabadiyay. Dibaheni. Tatak kasih majolo rohat tabi. Jala alusihamu masukus-sukunon. Jong-jong mahamu. Naparjulu. Di parhatu turohamdo. Halak pardosa hosian hatu tubum. Dohot ala ni pangalaw sim di pati ni debata. Molo di parhatu turoham, dok maalusna olo. Paduahon, namarsa doroham ala dosami, jala dipangi doroham, nang malua honwaing siad dosam, molo songoni roham, dok maalusna olo. Patuluhon di parhatu turohamdo nang ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluh pardosa ibana nang mate dohok mula mangulu humokopo mamorsan jalamane sadusam molo songoni di parhatu turoham do maalusna olo paupaton. Olo doho manggotapon sian roham. Lateni roha dohot hosom ni roha. Akup ni i. Olo doho mardinggat dohot halak na mangarsahiho. Jala olo doho manesa dosa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham. Sesaon ni debatan sudi dosam. Molo songon ni roham. Do maalusna olo. Atong tapaw dubi marohatta. Jala tatopo ti masude dosata. Ihutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata. Ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ay jut hulaw si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing doho sugut. Molo balos sononmu tuhami.
khobar tu pabahenan nami i. Alai ala ni gudang ni asi dohot holong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humok kami. Ala ni i ubahin nahum kami mangido tuho. Asi maroham dihami. Say jalo mahami. Say sesa masudi dosa nami. Jala leo to di parbadia tuhami. Asa margugu kami mangalo na sa dosa. Doho mangulahon na bartulomo ni roham. Saliling di tanod do pehami. Amen. Atong hamu akan manopo ti dosa muna. Jalan na mauas dia sini rohani di bata. Say sahak matuhamu na hina porsean muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Pos marohamuna nung asesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak, dohot todi parbadia. Alia manami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaunmu. Say saut molomoni roham di banua tongosongon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Una kami togiot tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ay hodo na punahara jaon. Dohot hagugon. Rodi hasangapon. Saliling-liling na. Amen. Hudul mahamu maridde hita. Jesus was in Atong tangihon hamu matonan ni Tuhan Yesus lahu padirihon parpadanan na badiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginai uju tarjehe ibana didok mamauleante dungi di ponggoli mai di parlehom matwa kasisian na huhu madidok jalo hamuma jalapangamma dagik kudei na nileon tu hamatian humokopamu bahen hamuma songoni bahen parniutan muna diau. Jadi dung sunna sidamangan dibuat ma panginumani didok ma mauliante dungi didok ma tunasida jalo hamuma
Sudah kamu manginum siani, ia panginumanon pada ne baru mon mar kite mudarku. Nani usehon humokopamu, bahkan kasesan ni dosa. Saibain hamu masongoni, bahkan parningotan muna diau. Atong romahamu nungarade sude ida jaladai hamuma denggabasane debata.
Roma hotu atura
Udah tadi. Puji Tuhan tamar hite dalam Baca masalah sama-sama. manusia ayat 1 dan 1. Amin. Si panguluan sai kopong bawah sai gunung batudan pusi ruhut
Saparade Deta Sian UPD nomor 155. Amin. Budak paham. Buku logo ada Sian 2. 192. Itu nggak bisa main. Tuhan mahu alutun diku dinamus malehu manjalo basani Tuhanmu pinaru Dilehon Yesus dua dagingna berhite-hite rotio Dilehon dohot lumudarna berhite-hite anggura Ai nang tok tok gunung ari budar namang tibana sumat sadi manuku Sainang aumangan perpadanan di Yesus Kristus Tuhati na pada mehon perbedaan lupa sana konrohaki
Tauduti Marite Deta nomor 174 ayat sada doa tulutna. Torok dope nasihati. Buku ND-nya 174. 184. 184. Buku ND 184. Buku logonya 184. Musik. Tauduti ayat 2.
Ayat tulu time dehon. Ayat 4 tay dehon. Amor seai Mahatai ai doa luau Amasitu Yesus udar
Edde pangujungi pamujud tatu Tuhani ima bukede nomor sia ayat sada hupuji holong ni namanya dihon saya toh kita los jongjok kita saluhuna. Puji ma Tuhani martangi yang mahita. Puji ma Tuhan debata ali todiku. Jalan asarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ali todiku. Jalaunang tung halupahod dengan ibasana sudena. Ibana domane sadosam sudena. Jala ibana pamalu makasahikmu sudena. Ibana paluahun khosam sian hamagoan. Jala dileo toho dengan bahasa doho asni roha. Para si roha jala pardinggan bahasa do Tuhan debata. Lebat tarimas jala para si roha gudang. Dang dibait tuhita nahobar tudo satta. Jala dang dibaloso tuhita nahobar tuha jahatotta. Songon asni rohani amama tuaka anak konnado. Asni rohani Tuhan debata. Dia kana makkabiari ibana nung ngatakas di patuduho debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus humokopita uju pardo sa dope hita atong dalam melua mahitan waing syarri masna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni say pujion ni pamangaku doho rohaku doho nasa pabahenakku do Tuhan debata ola nion hot rodi saliling nililing na jalo hamu mapasu-pasu siya namatta debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu di sodakon Tuhan debata mabuhina tuhamu jala asima rohana midahamu di depakon Tuhan debata mabuhina tuhamu jala di pasaurhon madamena tuto di munabi. Amin. Laos tong kita jongjong dengan tabi makalason saluhut na pasu-pasu nasihat Tuhan ni. Ede honot tama marulupulup tordiki pemain musik marulupulup tordiki jala boy mahita boy manggerakon daging tabe di tempat tabe na martoba pehita boy ma sabar kita mang dot tamu inang di pintu mandok kami masih jalan kita sudah kita mari di jongjong sudah nikmati saya roha bumandohi sonang di tinggi dung jupang Yesus Tuhaki tonde nama negeriya darmai marlas di roha sonang di tinggi
Yesus Tuhan kita. Tahoras sematolu hali. Horas, horas, horas. Jesus